Onora ze báiyainde zetará zetará content monetization faiyé de asé, tóile onora ekkán hámica ekkán hotá kéyal rakíba, ki bóli hoilé content monetization faite zeddúr muckil no, content monetization yíanoré sóoli rakíte etó muckil. Yíanoré thikai rakíte bicí muckil. Tólla bóli onora hámica kéyal rakíba, onorár aidir mazé, onorá post goródde inor mazé, honó cómor mazé ki no aiyé fán, honó issue no aiyé fán, honó report no aiyé fán, ebáfe gorí bídiyoré post goríba, bicí saiyóre kéyal goríyoré post goríba. Tóile ar ze báiyainde notun faiyé de asó, onora bídiyo ze báiyainde post gorí no zanor, hondilla gorí hon torika loi bídiyo post gorá foré de yían no zanor harone bídiyor mazé views no aiyé, reach no. Tóile onoráre kessú hotá share goríyum. Tóile onora foila cúrur mazé bídiyo tulibar cómor mazé onora bídiyo ziyán banaibá, yíanor mazé honó dóronor issue no aiyé de éndilla bídiyo ówa foribó. Haça sira, maramari, galagali, ezzon loi ze behavior gorá, e dóronor bídiyo onora post no goríba. E dóronor bídiyo zodi post gorí dile onorár aidi hári zaiboi, content monetization zaiboi, ar aidiré down gorí felaibó. Tóile onora e dóronor honó issue aiyé de éndilla bídiyo no tuliba. Ar bídiyo ziyán post goríba, yíanoré ekdóm clear báfe, sáfa fán, zafsa no fán gorí onora bídiyoré edit goríba, banaibá. Yárfore onora bídiyoré post goríbar cót onora ki goríba, title lekíba, description diba, hashtag bebohár goríba. Ar bicí báiyainde dahá za de honó title no leké, cúdu bídiyo post gorí de, honó description no leké, éndilla honó hashtag bebohár no goré. Onora zodi title, description, éndilla hashtag iín bebohár goródde óile onorár bídiyor mazé views bicí aibó, aidi hára bari zaiboi, dhoóñr ói zaiboi, follower baribó bicí. Tóile arekkán hotá óilde onora bídiyo tuli baade onorár bídiyo comment or mazé onora bec bec comment gorí no faribá. Onorár bídiyor mazé onora bicíttu ekkán otóba diyán eddúr comment gorá zaibó, yar baade bec bec comment goródde óile onora ki no óibo, onorár bídiyor mazé views ar no aibó, aidi down ói zaiboi. Kintu onora zetará onoráre comment goré, comment ítarar reply di faribá. Reply di faribá, kintu onorár comment or mazé zaiyóre onora comment gorí no faribá, reply di faribá. Hás gorí arekkán hotá kéyal rakíba bicí, ki honnán bóli hoilé, zodi se añára bicí se ki gorí bídiyo ekkán post goríyoré añárar aidir mazé góliyoré añára bídiyo yíanoré play gorí gorí táki, bídiyo yíanoré solai solai táki, keén cúndor óiye né keén óiye, post gorí baade yíanoré solai play gorí. Zodi e dóronor búl yían goijjó de óile onorár zibonor mazé honódin onorár views aní no faribá, onorár bídiyo viral no óibo. Onorár pecor mazé issue ai zaiboi aró. Tóile tólla bóli onora honódin onorár bídiyoré ki no goríba, play gorí no saibá aidit góliyoré. Tóile kessú báiyainde hoó de ki añárar aidir mazé gólile añárar bídiyo play ói zagói, automatic auto play ói zagói. Tóile onora yíanoré bondó gorí diba, auto play ói de yíanoré bondó gorí diba. Keéngorí bondó goríba yían soón onora. Onora foila cúrur mazé onora pecot góliba, pecot gólonor fore eçé háttú profile loi three line menu ziyán asé yíanottú góliba. Yíanottú gólonor fore yían mazé gear icon loi ziyán dekór onora setting yían bái góliba. Yían bái gólonor fore yíanttú nisor mikká mazé maijjé aiyóre media hoiyóre ziyán onora option dekór, onora media yíanottú góliba. Yíanottú gólonor fore yían mazé never auto play video hoi ziyán asé, onora yíanor mazé ok gorí diba. Onoráttu oinno mikká táit fare, tóile onora yíanor mazé never auto play video ziyán asé, yíanor mazé ok gorí dódde óile, tóile onorár bídiyo ziín asé eçé aidir mazé ziín bídiyo asé, onora yían auto no solibó. Zettún foijjonto onora play no goró, ettún foijjonto no solibó. Tóile ebáfe gorí fottí ekzon báiye gorí diban. Zodi ebáfe gorí onora bídiyo zodi post gorí faijjó de óile, tóile onora bídiyor mazé views aibó, follower baribó. Ar onora bídiyo post goríbar cómot mazé añára ki gorí, bídiyo ekkán faile hé toratori tulí di. Toi zodi añára ebáfe gorí bídiyo tulí dile bídiyo inor mazé views no aibó. Bídiyo tular ekkán time asé. Binna 10thattú 12tha foijjonto, éilla 1thattú 3tha foijjonto, éilla 7thattú raitor 10tha foijjonto, eén uggúa time asé. Ar cúkkurbar din ze honó thaimot tulí faribá. Ar manúic zetún mazé firi táke, hon thaimot firi táke, étunot sairé de onorá bídiyo zodi ebáfe gorí post gorí faijjó de óile, tóile onorár bídiyor mazé views bicí aibó, onorár bídiyor mazé, aidir mazé follower baribó, aidi hára dhoóñr ói zaibói, boro ói zaibói. Acá gorí buzí faijjó. Tóile onoráttu bídiyo bála lagile meherbani ar báire saibar cúzuk gorí diban, bicí bicí gorí share gorí diban. Assalamu alaikum.